2018 чыл тиксі Россияда волонтёрлар чылы тіп чарлалған полған. Аның салтары хоостыра Асхыс аймаандағы «Альтаир» пірігіс иң артыхтар санында пол парған. Пос кӧңнінең чахсы киректер итчеткеннернің чӧрімінең устапча Ольга Бытотова. Пылтыр Сочиде ирткен чииттернің чоннар аразындағы 19-ҷы фестиваліне аның хозымы парох. Прай 8000 волонтёр полған Сочиде. Олардың аразында 500 кізі адалған иң артых. Мин ол санға кір парғам. Хакасиядаң мин алып алғам мындағ ат. Иң артых волонтёр тигі. Волонтёрлар пірігізі улуғ частығ кізілерге хабасча, чоға хоныхтығ сӧбірелерге олғаннарны ӱгредіг чылына тимнирге полысча, чир-чайаанны хайраллир киректе араласча, тикке концерттер иртірче, сайларда хыйалға кірген чонға полысча, паза анаң даа пасха киректерде позын ӧткін тудынча. Амды Хакас Республиканың волонтёрлары ырах чолға тимненібістілер. Олар Псков облазындағы иргі тигірибтерні наачылирға полызарлар. Асхыс аймааның ӱс кізі, Ольга Бытотова, Ирина Сазанакова, ол Асхыс посёлокта чииттер паза спорт пӧлиинең устапча, паза Александр Бытотов парча. Александр аймахтың культура туразында хоосчы полча. Ағаа хоза ол ағастаң ниме-ноолар киртче. Амды сала улуғ тоғыстарға чапсыныбысты. Пу чорых прайзына туза полар. Чуртаста пір хати ле андағ ниме тӱс парча кізіге, сағынчам, андағ чорых апар килерге. Анаң пасха піс тигірибте, ниме, чоохтазабыс, ниме, батюшкалардаң хада, монахтарның аразында чуртибыстыр, анда монастырьда чуртибыс. Ол олғаннығ кізінің істіндегі чӱрегіне уғаа туза полар. Аймах чоннаң тоғазып, тіл алызып, хада тоғынғаны Асхыстағы волонтёрларға уғаа туза полар. Ырах чорыхтаң айланып, олар тоғысты наа кӱснең, наа піліснең уламох чапчаң апарарлар.